onyora gwetera ase nchera jesimi wetera ase namba enoti isano na ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye gose gwetera ase nambende enoti isano na ibere isano nemo inye isano na isatu kianda inye eyemo isano na isatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Tariki na mirongo hebere na kianda homo tinyeno yogatatu mwakano yogwechibere mirongo hebere ne tano nomo mwanjomo ligerinde no kwegena mbiyo randonsia sole na kukwanire aboigo kukwarigane konyora mangana maya yekiunga chinsebere chiabo no butuko literane seras nyakundi sense meli menyero nere wilson politi tangani anega tinkwarigane cia senchura Twa watu mwengo manene waitukulia makendo wote ya Palm Sunday eka tukonyera ali tukulia Yesu Kristo asa Jerusalem aba tumuchori bakomo shangilia buya sasa tranga ene mugambi obo ande nomo abegeni bedini jega Katoliki hensengi mago chengera ali tukulia makendo ambia mono ese enja to nyuri buna bangina una lilia tebete lilia reko soanga abangina ngo barusi ari chinyongo motu ekeno torusi una bono konyora na rengere iri na nchiko gingere tuki lakini ese enja arebire amachega bono ngo chinde na nchemine na nchembwenere ndo mo women Republic County ya Kisii Homoske Doris Donya buri go chakyo moroberio wogo kunyege sima kiama chekeroka. There were 13 bodies which were supposed to be disposed from Nyamira, and as a government we followed the procedure. We got court orders to dispose those bodies in any public cemetery. So my government has been disposing in Kericho, and we thought it's the nearest. Mugavana we county ya Nyamira Musikamo Sinyaribo wiatana na nemiberende kagire ko tinde kwe county ya Kericho. Karibu mwanchomo ligeria kochake kiunga chinsebere rituko lya lero ni gamba bwatani mone chi coordinator korwase county ya Kisii na Nyamira hinse yekiama kia UPA bakorege karo gyokogendera koroberia gesiasa bochi bosio bobochole bonene bakora wano mu patroni Musikamo Sinyaribo oyolebo igo mugavana we county ya Nyamira iga tebabone kiama baligochia komerwa ne byamabinde oigo kobeke miroberio yokwene kibuna haba kichukura na boigo haba bwatani be kiamekyo muri kitudibona sanya norobotirwa sinchira yoboikira Chingaki emirobelio ya gesiasa asoko yarigania obochorio bonene buri bosio omwaka gocha ekiama kia UPA inse yoboteneri bwo Musikamo Sinyaribo uyuro mugavana we county ya Nyamira nigo lituko lya lero baumerana ne coordinator kurwa sorogongo rwa Gusii imeye bunge ya Bonchari asoko beke emirobelio yokurwanirira libaga anena senene ya Nationals. Nyambega Bisesa mwenyekiti wa chama cha UPA kwa siku ya leo tumekuwa na meeting ya Gusii region ya officials, coordinators na wale walikuwa elected na nominated under chama ya UPA. Kwa siku ya leo chama wote wenye mnaangalia wamesema kuwa presidential candidate wao anaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Ege kalikega kiarawa no mugavana we county ya Nyamira Musikamo Sinyaribo ni gararia eira yaye yogochikwene kianga
Kenya engima ekiame keigange chigosokia banasiasa bebirogo ao atatike karogo kelia kyobo president osibagenda tukumusira Dr. Fred Okengo Matiang'i. UPA itaweka candidates kwa viti vyote isipokuwa presidential. Hii chama ya UPA ambayo ilianza katika ule uchaguzi ulioisha 2021-2022 kama esega ya Omogusi, kama chama cha wanakisii. Hii chama haitamezwa na chama yoyote. UPA will fill candidates for MCA, MP, women rep, governor, countrywide. Lakini kule juu tumemwachia kiongozi Dr. Fred Okengo Matiang'i. Party kuna nguvu. Wenda mbele tutaketi na chama zingine ziko like-minded. Halafu tuingie kwa mkataba wa elections na post-elections. Nsema jende omuske Amos Nyaribo ni igara lyo musimamo w'ekiama asate banga tikerigo chia komerwa na bya mabinde. UPA ni party ya nguvu na iko independent, compliant na tuwezi meshwa na party yoyote. Hata akiwa ni Matiang'i, hata akiwa ni Ruto, kama party imedecide mwelekeo, hapo ndio tutaingia. Omwalio ye abawakilishi kurwa asejibunge ao imeye kaunti ya Kisii ne kaunti ya Nyamira nigo bararia omurobiryo bw'abantu kwerikia buna bakichukura elio kirojomo anyale konyora chinguru chogochora abarai bali bagwenerete na sugwikirania amagenderero. Also want to encourage our agencies who have not registered as voters. Kadi yako ndio sauti yako. We want soon we'll start a movement which we call Tuko Kadi. Tunataka vijana wote mjitokeze kwa wingi tuweze kuchukua kadi ili tuweze kuweka uongozi ambao tunautaka. Tunaendelea kuregister watu wengi na pia tunasema ya kwamba kina mama, vijana mkuje zote tukaweze kuregister ili tukaweze kufanya jambo. Na wale pale nje wanasema kwamba Matiang'i yuko pamoja nasi, hapa ndio kwake ama hapa ndio msingi mali president wetu alianzia. Tumekubaliana pia tutaregister watu kwa wingi from next month. We're registering our party members countrywide and to dance from Kisii region, West region, Nyamira na Kisii. Kurega sebunge ya Bonchari kutoka kaunti ya Kisii lianigongoro kwa Dipon Asanya. Bemuno murikito Dipon Asanya hasoro boturo. Aga yemebere y'abantu 13 kuru Nyamira kutoka kaunti ya Kericho. Ikabano mugavana we kaunti ya Nyamira Omuske Amos Nyaribo haisokire na gukwanirengana neyo asobo ime hasensemo yaye enkwana yaye nige atanana emebere yiyende hekagire komento mubaro goika 33 asobo igo hamente serikali kogendera gokora hugutuki. There were 13 parties which were supposed to be disposed from Nyamira. And as a government, we followed the procedure. We got court orders to dispose those parties in any public cemetery. So, my government has been disposing in Kericho, and we thought it's the nearest. We listened. Chingaki riberera liage siasa ligendete kwenekiwa sense ya Kenya matuka bwangwiga kuboli ni gokwarurwe gocha sabarai abanene bage siasa kwenekibuna kubeka baro murembe chingaki hensi ya Kenya robereti kugenda sobo choli bonene niga kwanwa chingaki chokwekarana litukolia makendo ase barishi ya ichuni bo chibarabwe wode ime yabo machoge barabwe county ya Kisii mufata Charles Kirabu Ugange asama leta ngoro kwa Father Musasirote Charles Kirabu Ugange kolebere moya niyo borelia se parish ngoro kwa chuni magena ngoro machoge barabu Diocese Catholic ya Kisii Erotwa watu mwengo manene
Waitukulia makendo wote ya Palm Sunday. Tukunya rali tukulia Yesu Kristo asa Jerusalem aba tumuchori bakomo shangilia buya sasa turanga eno mugambi obo ande no mweni Kristo baja so bonge abon batakire ichumenta katimu bono kwa usalaba chuma kabatu mosi na Jumapili ebasara to salaba Kristo itomala benevicio para base sengima malbasi mechi ituna kema yesa ingo bomolembe na entwe tutwara molemba shingoche ituna sabantu bonse itukaliga tokonyora wiki yomo ele Kristo abenda sense na kema Kristo agasoa Jerusalem ara segunda igoro ebundo munyama muororo kota Kristo tushika tubabororo na kema tuwaro molembe no mutumolembe ndo tuamalembe kuna abasumba bae omolembe nekewe kenene sana na eka okebolide netokenyo nona baraibaito walda batokaya kurumaega akora mana magana mabe chigadi gorobe pechipara goyeta eyego segeta embwe mbasa ba Kristo bosaka ba Kenya na ende koromora ya kwane ngane ndego tiaga rusia bakora mali goto saba bakaibaito be kanyaka chinkwata chiabo no nyomonto kwa gose be kanyaka gara turwe sande kia saba ndonsa Kristo bonsi baito bagusi bakanye kimesengima to saba twensi pi matuka Yesu Kristo soto sabira tuwanira tamanyinga tuliyo molende asekere kemo toko Ulenjere yamo yokweneki una wananchi bense manyakero kankonyora bare amacha maya Nigwani abisi yo muwimile puwe kaunti ya Kisii Doris Donyabuli kuwatirana ne wizara ya mache bachake murubiri wogo kunya hegesima sensemejo okwana chingeke jomo manager ongafu asi abisi yo muskedonya Felix Amasie igatebire buna hegangenene yo muskedonya no kwene kibunangwe kirania lechira betega kulira banenche aseboigo abananchi bense meyo bairali bagelio na kumwakira mbi ya donya asokagendera kwikirania magendero asichinsemo abantu baminto koira chinga kiechi obatebinga project yo mheshimiwa Donya Oromo Women Rep ito Kisii mongino mongaini omaida sako na sagochi ya mache akeroka visually nja chaka on Friday baga saina gosegesa mache elinda abantu bo muchiokeroka n'abanyabiasara bakeroka n'abanyari bari masaba kwa ujumla banyora mache aso muchiokeroka omongina mheshimiwa Donya obeire ogosegesa ebisima ase county yaito ya Kisii elinde goikirani eire lyerete abana inchi ba Kisii nga arusi abangina chinyongo motu elinde banyora mache besibi batioke sino so abantu baminto nko basaba to bwatisi mheshimiwa Donya kagendereta gukora amagendero ase county yaito ya Kisii okonya abantu baminto muruta amagendero akorire this time umwaka oyo nduri gukora siasa maendeleo acha isungumze mama na maji Nyasinte umulisio bwe kanisa ya Nyabyemba yigeze diere goraiga sigetunwa nigo twali koiranĩria umwesimiwa Doris tutu ngambu ya muno asokurigĩrĩria nkaiga gũtũretera igisima kia maji amaja akabege tua kaleta no gujibwa bijya butokire no tero gujurugura ense me ogende bakayuni ogenda sibo bijiwe maji tayo ama igisime kibuna giakira ngeje gotokonya ande na utwari gusabira umwesimi wa Doris amaya yasa mukorera amaya na ende amomente ekebindi kende kergo chibosyo nigo twali kweranĩria ngambu ya mona ase serikali yeito ero ase bono na inde nero erwete libageri lia maji koli mukirasi na inde konyalikana twali gusaba na enda asande gukyarugura asa maji ayataike abeke po indo aroro ilinda abantu banyora maji angina asibamenyete kwa Esther Urutwa onde menyete gigase igega Nyabyemba no ire boundary ya Kisii County
itangani kabisa ngwakera mheshimiwa Tonya mbia mono ese enja tunyuri buna bangina una liria tebete liria re kosoanga abangina ngo barusi ari chinyongo motu ekeno torusi una bono konyora na rengere iri na nchiko gingere tuki lakini ese ngenja are bire amachega bono ngo chinde na nchemine na nchembwenere oyere no mongina sitengo na ndo maite gentare ngekokora abangina tuensiga iga konyega kitwaro sire to kochiroche mandari ochigotire twaragere kibujuge trimbo kabagaroche na ndo twakioyi ono rindi gakiotolete ire bakaga iga ingi nande turateba omongina oyere ntutamo nande yani kebege yakoba ngo etoko iga mansense toimoke igoro tomoimokiro tamatenya omongina naye bweka nande naye bweka singe amaje naro obogima tonya ono no tore ndo ikorare togotenga bokiboki buna injebu na inde jirani ga nabuganga egego chako togora kandi gentige tigage kunye kenga amaje keto amaje toiriria aba machoge ni gabasabire goswa serikali helie keki ya magendro ke kobagu batoke barararo ukwana somusangirikana se kanisa ya Africa Inland Church Tembo morwanire rwekirego kyobo musie hobochi burabu Daniel Maenda niga teruguna koba serikali negento kinge chomogusi haganeiri kobarro niko boigo hasabire bonsi bali bakwate bibande basoso muruberio bokubwata chikura bunenchereyemo yokwiruberia sobochori bonene buri mutwe mori kitogiri pati copy orobotirwa senchira yobwikira aburai kurwase ensemo ya bumachoge bwa burabu lituko lya rero nigo basangiririkana ase umuyogoyo mubo gucangirikanisa ya AIC ase ensemo yeli Tembo bakoragwa na Daniel Maenda nigo batebuna amachoge nigo batagite koba ase keki kubagwa na igo owosemeria kwabo nkurianga bachiko base serikali intu funa abasanyi bomugambi batagite kabere mesaje zibintu bikubagwa bintu bikubagwa eri totolete dutatu kabere mesaje kebere. That's why some of us today are saying to be probable as nigasabire abantu bari bonse bwate ibibande bataranyara ko bakubwata chikadi beso yasumura buri cyaki une serikali bo cha kwelikia kubwata chikadi cyekikura eri bachunyara ko bakurusya barayi na kubeka bariya batagete asobora yubya mu bizo tutako hosira tutolera abantu bari bisi batera aboje mukandi eri ndo mubwate kandi kama abadere chikadi echi mubere kabarayi bari mutegete umuntu ndantori besamaye. Why? I'm not in the 24 years. Why? It's because there's a problem somewhere. I say, you put another cigarette. Yago na umano liyo wale asindia na abantu bari bote nabage kurengana nere abamachoge baburabu nigo batagete epara amo ne sukuru ya MTC ekoba asense meyo kini amagendero wale kubona nayo ituna barayi bamumachoge twekaransite tukabasiyo proposo kana twabasiyo proposo tukayerera umugambi bwese erinde erare yogo changa machoge yaburabu na itwa bawacha tokojeke among the proposal ile twabegete proposal yabo epare ile yako Tembo mpaka kona ya ngare eliya akere kubekera twabegete proposal. Number 2 twabegete proposal yobawa KMTC asebona Ingo mbele bariga ituna bamachoge ekero mugambia boja garante atoelaitu esemo yeto because we pay tax aba machoge na baramukuru bari tax kusoma na nararenge kurwase umusangirikana olingase kanisa ya Litembu AIC asa abarabeso kenaso kuri umucangase kanisa iyo kuri botere getembe kurwase orgongoro iga amarita nenche Gilbert Kobi Bemno mulikito Gilbert Kobi ha sorobotiro na gwikiraga bomoncho muligelia ga tonyoro mutimo komoke tokoirana togende ne kyongasi nchira yuwe
Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale obwensi asili goldense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igokogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asilirongo lile igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kuonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kuonyora gwetera ase nchera jesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isatu inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwatie emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliryo mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asiligolinse nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwo kurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo igo n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks na wego ni tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granite nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro byechingenjo au babwate
bwathe gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde bingi ebyo bakonya selikolirese niko bakutuka ase nyomberi manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisii Kisumu imiyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakirisi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Omugusi bono liri shirika lya obwanjete lya Getembe Television Network ama na Getembe FM nigo lyakoretera obukoreri bwayo gucanga nasore tutarere imiye nyomberi ya Uhuru Towers lirongo litangani ase bale ku kinsemo cya Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye na gukina nyabunegisaku cy'omugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga kyama mugusi. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao munabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masheje munaba munyi baitabo bare nobo munyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726. Karibu na ndo mwanchumo uligerea ase tunde tangani kegima gesoba chorobo kebwe wodi ya Nyameya ukorekana ni gorero Thomas Nyandieka hoyo hokorete ugosobete libagali akabere asobo churibo bwaitete ni gesokire na gukwanira amangana ye wodi yo ukwana na baraliomo gasorero ni Nyandieka boigo airire kinga kichu usaba basaye babwate bibande bunenchira yemo yogochia kwelikia bunaba kechikura bosi bobachole bonene bo mwaka bechirube 2025 urubere rwekombe kya IPC bapu balikia bakichikura igora chiego chaka lituko liama byo moroberi hora chiko irama tuko 30. Marietane Thomas Nyandieka nomoka jo Nyamaya Ward Nyamira County na igo lero neri tukulitanga nigesitoro bochori bwanyamaya kabso bate by election na sokire nengwa nabantu bane banyamaya itanga nekene moma tikikuranji bwate stress na bere nyomba nkorati muka tinaso karakini gochakera bono na sokire irinde tukwana nabantu baito irinde tuwae direction ngaito kwenda 2027 uko chiandikisha uko chiandikisha katika IPC ko jakera mambia nkolikera abantu bachiwaka jikura 2027 igo ukuboli kwane enare bate abantu banyamaya na Nyamira yonsi county amo na Kisii mosoke mwenzi erinde togende tukiandikishe katika IBC eto elibaga 2027 tochora barai baito igo ondeta tigara isiko mono evijana baria bake barure skuru babwatire bibande bono enare kubaboni mosoke mogene erinde muri katika IPC erinde tujuwaka chikura kegori kende nataka gukwanira mbali bachinjiti chikura tote kuru Nyamaya Ward bagaenda
chiwodi chinde isiko enariri bagali nene nkobate moira ni chikore cheito isinka moji transfer ko rusiko goja nyama ya ward erinda tonyara gochora viongozi bito barachigotora 2027 na kogenderera nga abantu nabange babwatire ibanda abana barwe skuru abande batabwate ibibande bistino ekibire ase office cyo mu chief nande ne office kiri aso kwandikisha abananchi engo saba abantu baito bagende ase office echo oye bibande ekera to waka kura to likwa ase kiombekyo onye tubwate kebande ngene kera okonye ogendo bwate kura ene kyo jigotokonya twake chikura yona asabire mosoke mwire ibande ebyo inde to bitokonye tujwata chikura